ไม่บอกทางไปสวรรค์นิพพานถ้าไม่สอนกรรมฐานเป็นทางที่ไปอบายไปตกนรกนั่นแหละถ้าให้สอนกรรมฐานเจริญกรรมฐานเรียกว่าบอกทางไปสวรรค์บอกทางไปพระนิพพานนั่นพระกรรมฐานอุปชาท่านบอกท่านสอนพระพุทธเจ้านั่นแหละนั่นเป็นผู้สั่งสอนเบื้องต้นผู้เป็นอุปชาต่อมาสืบกันมาก็เอาพระธรรมคำสั่งสอนของท่านมาสอนกุลบุตรที่บวชมาเกศาคือผมท่านบอกว่าโลมาคือขนนขาคือเล็บทันตาคือฟันตะโจคือหนังนี่กรรมฐาน5เรียกว่าพระกรรมฐานปฏิโลมอนุโลมว่าถอยกับตะโจทันตานะขาโลมาเกศาพูดถอยกลับมาอีกกลัวจะลืมนะพูดว่าไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีกเรียกว่าทบทวนไปมานั่นแหละให้ไปเจริญแต่ว่าก็ไม่ค่อยเจริญหรอกท่านสอนแล้วก็แล้วไปโดยลืมกรรมฐานไปเห็นแต่โสภาความงามนั่นแหละอสุภะไม่เห็นอสุภะกรรมฐานเห็นแต่โสภาความสวยความงามมาแทนไว้ เรียกว่ากิเลสสมานนั่นแหละมันปกปิดไว้มาแทนไว้เอาของไม่สวยออกไปเอาของสวยมาเข้ามาแทนไว้นั่นนี่มั้งพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่สวยงามพิจารณาให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกท่านบอกว่าเป็นของไม่สวยไม่งามผมก็ดีขนก็ดีเล็บก็ดีฟันก็ดีหนังก็ดีแต่ว่ามองไปก็เห็นแต่ของสวยๆงามๆนั่นแหละมาแทนไว้กิเลสมานมองเห็นผมก็สวยมองเห็นขนก็สวยมองเห็นเล็บก็สวยมองเห็นฟันก็สวยมองเห็นเนื้อหนังก็สวยหมดเห็นแต่ความสวยมารเนี่ยว่ามารมันมาฉาบทาไว้นั่นแหละที่อยู่ที่ตั้งกินก็ไม่หอมไม่เจริญใจแต่มันก็ว่าเห็นแต่ความหอมความเจริญใจนั้นแหละติดกินได้กินสยบสยองน่ารักน่าใคร่ควรตากวนใจเกิดขึ้นมาแทนนั่นแหละมารเรียกว่ามารไปเชื่อแต่มารนั่นแหละผมก็สวยตัวเราก็หลงตัวเราเหมือนกันนั่นแหละบางคนบางท่านมันงอกแก่มามก็ขาวผมก็ดีก็ไม่ยอมแก่ไม่ยอมให้มันงอกบางคนก็เอาสีดำมาย้อมไว้ไม่ให้มันดำไม่ให้มันขาวบางคนก็เอาสีทองมาพ่นมาเป่าให้มันเป็นสีทองไปไม่อยากจะให้มันขาวไม่อยากให้มันแก่นั่นแหละถ้าแก่แล้วมันก็ขาวใช่ไหมแต่ผมแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวกันดำแก่มามันก็ขาวขนก็เหมือนกันนั่นแหละมันก็ขาวก็งอกไปแก่มาร่วงไปเล็บก็เหมือนกันท่านว่าเป็นของที่ไม่สวยไม่งามของสกปรกไปจับนู้นใบนี้ติดขี้เล็บแต่ว่ากับไปส่งเสริมมันขึ้นมาทีนี้เอาสีทองสีเขียวสีแดงอะไรละไปทาไปฉาบไว้ให้มันสวยมันงามขึ้นมาให้มันหลงเล็บก็ดีฟันก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ฟันปลอมถ้ามันดูดมันร่วงมันโบไปก็ไม่ให้มันโบได้เอามาแทนไว้ผมปลอมฟันปลอมนี่แต่ของปลอมๆทั้งนั้นได้มาของปลอมเป็นยังไงล่ะเห็นไหมล่ะมันไม่เป็นแก่นเป็นสารผมมันก็ไม่เป็นแก่นเป็นสารได้มามันก็งอก
แต่เป็นหนุ่มเป็นสาวมองเห็นกระลำเดี่ยมน่ารักน่าใคร่ยวนตายวนใจให้เกิดความรักความใคร่เกิดมานะราคะความกำหนัดยินดีนั่นแหละเป็นอย่างนั้นไม่ได้เจริญกรรมฐานก็เลยยกยงส่งเสริมกันในทางที่ผิดนั่นแหละได้มามันก็ทุกข์ทีนี้ทำไมนะมันจึงทุกข์คือมันไม่เป็นแก่นเป็นสารนั่นแหละหนุ่มสาวได้มาแล้วไม่อยากให้มันแก่ของมันแก่เป็นทำยังไงได้มามันก็แก่ทีแรกก็ต้องการความหนุ่มความสาวนั่นแหละแต่ว่าไม่เห็นความแก่มันอยู่ในนั้นความแก่มาจากไหนล่ะมันก็มาจากความหนุ่มความสาวนั่นแหละก็คนเดียวกันนั่นแหละสิ่งเดียวกันนั่นแหละท่านให้เจริญกรรมฐานคือพิจารณาทบทวนไปมาเห็นแล้วก็ทบทวนไปอีกเห็นไหมล่ะเห็นคนหนุ่มก็ทบทวนไปหาคนแก่ท่านทบทวนอนุโลมปฏิโลมบอกว่าย้อนถอยกลับไปอีกเห็นคนแก่โอ้คนแก่มาจากไหนล่ะโอ้มันมาจากคนหนุ่มคนสาวนี่แน่สาวหาเหตุมันไม่ก็เห็นเท่านั้นแหละเห็นกรรมฐานเท่านั้นแหละผมขาวๆมาจากไหนล่ะโอ้มาจากผมดำๆนั้นแหละแต่ก่อนมันก็ดำเรื่องเป็นหนุ่มเป็นสาววีขึ้นมันก็แก่มามันก็งอขาวตัวอาตมานี่แหละก็ดูอาตมาเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันก็หาเส้นจะดำก็ไม่ค่อยอยากจะมีแล้วมันเส้นขาวมากกว่าเดี๋ยวนี้ต่อไปกับขาวหมดนั่นแหละแต่เป็นท่าหนุ่มนะอายุ20 กว่าปีนั่งโกนผมอยู่เลยว่าในรุ่นนั้นระหว่างนั้นเป็นหนุ่มอยู่เนาะ20 กว่าปีโกนผมใส่ขวดไปดูบอกว่าต่อไปมันจะไม่เห็นผมดำก็จริงในโกนใส่ขวดไว้ต่อมาแก่40-50มันก็สอดออกมาขาว50ก็ผมขาวก็สอดออกมาแล้วแกมออกมามากไป60-70เดี๋ยวนี้เข้า70ได้ก็ผมดำก็น้อยมีอยู่แล้วมันน้อยมีแต่ผมขาวมันมากเพราะอะไรเพราะนั้นน่ะมันแก่เรียกว่ามันแก่มันมาจากหนุ่มจากสาวนั่นแหละความแก่ความเจ็บมาจากไหนก็มาจากความหนุ่มความแข็งแรงนั่นแหละเก็บนู่นปวดนี้อาตมานั่งเครื่องมาเห็นเขาเอาคนแก่ขึ้นมา2 คนเอาใส่รถเข็นขึ้นมามาวางไว้โต๊ะข้างหน้าอาตมาเนี่ยถ้าแก่มาก็ช่วยตัวเองไม่ได้เนาะบอกว่าใส่รถเข็นขึ้นมา2 คนโจมวางใส่เบาะเราก็เหมือนกันนั่นแหละบอกว่าวันใดวันหนึ่งแต่วันนี้เราก็ช่วยตัวเราได้วันข้างหน้าเราก็เหมือนกันบอกว่าดูแล้วดูคนสาวกับคนแก่ผู้หญิงนั่นนะมันก็ไม่เหมือนกันเนาะดูคนสาวมันก็ตึงตังอะไรมันก็น่ารู้หน้าบางคนแก่มันก็เหี่ยวย่นหน้าก็เป็นไก่เขียวไปหมดหน้าหิ้วคิ้วก็หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะหลังก็หดกับความค้อมไปเป็นอย่างนั้นแหละนั่นจังว่าประวัติน้องชาย พระสารีบุตรอ่านประวัติเรวตะเป็นน้องสุดท้ายมีลูก7 คนนางสาลีพามณีพูดประวัติเรียกพระสารีบุตรให้ฟังเนาะพอเป็นสติเตือนใจเนาะพระสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญามากสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นสาวกเบื้องขวา
เป็นผู้มีสติเร็วสติไวสติมากพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญเป็นผู้มีปัญญาปัญญามากปัญญาแหลมคมปัญญาไวนั่นพระสารีบุตรพระองค์ทรงสรรเสริญเกิดมาก็มีศรัทธาบวชเป็นบุตรเศรษฐีด้วยมีทรัพย์87 โกฏบอกว่า10 ล้านจึงเป็นโกฏหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ10 ล้านเรา10 ล้านไทยนี่แหละจึงเป็นโกฏหนึ่ง87 โกฏมีจากล้านแม่ก็ไม่อยากให้บวชเพราะว่ามีทรัพย์สมบัติมากสารีบุตรออกบวชก็มีน้องสาวอีก3 คนก็ติดตามไปบวชหมดเดี๋ยวน้องชายก็ไปบวชเดี๋ยวแต่เดวตาคนสุดท้องแม่อยากจะผูกลูกชายไว้ในสมบัติเข้าของเสียลายสมบัติเข้าของไม่มีใครดูแลที่นี่เดี๋ยวเดวตาอายุ10 กว่าปี ลูกชายคนสุดท้องพ่อแม่อยากให้รักษาสมบัตินอกนั้นไปบวชหมดท่านพระสารีบุตรท่านตรัสไว้แก่พระภิกษุทั้งหลายถ้าเห็นน้องชายผมอยู่ที่ไหนอยากจะบวชขอให้บวชให้ด้วยบอกว่าวันหนึ่งก็พ่อแม่ก็เลยผูกเลวตะยังให้รักษาเขาของสมบัติมากเศรษฐีใครไปที่นารันทาคงจะเห็นเนาะบ้านพระสารีบุตรบ้านของแม่พระสารีบุตรที่ก่ออิฐเดมอนใหญ่ๆนั่นแหละในนารันทาไปกราบไปไหว้นั่นแหละใครไปเมืองอินเดียคงจะเห็นนั่นแหละเศรษฐีเลวตะอายุ10 กว่าปีก็เลยไปเป็นมั่นกับตระกูลหนึ่งกับเศรษฐีเหมือนกันพ่อแม่อยากให้อยู่ครอบครองราชสมบัติบริวารมั่นทางเจ้าสาวกับปู่ย่าตายายเจ้าโคตรพ่อตามากันทางนี้กับปู่ย่าตายายเจ้าโคตรพ่อตาก็มารวมกันที่นี่คนแก่ก็เลยให้คู่มั่นนี่เอาขันใส่น้ำมาให้หมอบลงให้พรนั่นแหละให้เจ้าอยู่ด้วยกันมีอายุมั่นควรยืนมีความสุขความเจริญบอกว่าให้มีอายุยืนให้เห็นทำเหมือนยายบอกว่าเดวตะได้ยินว่าเห็นทำเหมือนยายเลยพูดขึ้นว่ายายเห็นทำอะไรน้อบอกว่าเลยถามว่ายายเห็นทำอะไรน้อใช่ยายนั่นคนนั่นบอกว่าเขาชี้ให้ดูยายทั้งผู้สาวนะทั้งเจ้าสาว อายุ120 ปียายคนนั้นเดี๋ยวชี้ให้ดูนั่นยายบอกว่ายายเห็นทำอะไรน้อใช่ไหนยายนั่นคนนั้นเขาบอกว่าเด็กหญิงผู้หญิงนี้จะไม่เหมือนยายหรือเขาอันเดวตาก็เลยสงสัยขึ้นมานะเด็กหญิงที่มั่นมันก็นมแน่นเนาะมันก็ไม่เหมือนยายมองดูยายแล้วก็หลังค่อมหลังโกงผมก็งอกฟันก็หลุดหมดหนังก็เหี่ยวก็ย่นตกกะนั่นแหละคน120ใครว่าสวยไหม เห็นอยู่ที่ไหนสวยไหมคน120 ปีนั่นมันก็เรียกแต่โครงเรียกแต่กรเนาะโครงกระดูกกรกระดูกนั่นแหละเดวตะเลยพูดว่าโอ้พี่สารีบุตรคงก็เห็นอย่างนี้เลยคงจะเห็นอย่างนี้บอกว่าท่านจึงออกบวชมีความสำนึกในใจพี่สารีบุตรคงจะเห็นอย่างนี้เลยจึงออกบวชคิดในใจนะเราก็คงจะออกบวชเหมือนพระสารีบุตรบอกว่าพี่สารีบุตรพอดีมั่นกันแล้วก็ไปเที่ยวของบุตรเศรษฐีทำกระบวนขึ้นรถขบวนรถแต่ก่อนเป็นรถม้านั่นแหละตกแต่งไปเที่ยวหมู่คณะเป็นหมู่ไปเลวตะก็คิดหาทางที่จะออกที่นี่พอดีไปถึงกลางทางมีป่าปวดเบาก็เลย
ไม่ปวดหรอกหาอุบายจะออกนี้จากพวกหมู่คณะเห็นธรรมะเรียกว่าเห็นธรรมะเห็นธรรมะอยู่ในใจนั่นแหละถามว่าน้องนี้ไม่เหมือนยายบอกเขาว่าท่านถามนะถ้ามีอายุยังอยู่คงจะเหมือนยายเขาบอกว่าเขาบอกจริงๆนั่นแหละเนาะถ้าอายุ120 ปีคงจะเหมือนยายนั่นแหละหนุ่มๆสาวๆก็ดีมันไม่แปลกกันหรอกพอดีกับเดินกระบวนไปกับไปถึงป่าแล้วปวดเบาก็เลยขบวนหยุดอยู่ก็เลยไปก็ไม่ปวดหรอกหาอุบายที3ก็เลยบอกว่าไม่ต้องรอหรอกว่าปวดเบาเดี๋ยวจะไปเบาเข้าไปในป่าพากันไปเลยบอกว่าไม่ต้องรอพอดีหมู่คณะก็เห็น2 ครั้งแล้วท่านจะวิ่งตามเราบอกว่าพวกเราพาไปก่อนแห่กันไปท่านกันเข้าป่านี้ไปเลยออกจากหมู่จากคณะนี้ไปพบหมู่คณะสงฆ์หมู่หนึ่งขอบวชที่นี่จะบวชได้อย่างไรเขาว่าพวกพระเห็นของเครื่องประดับประดาในร่างกายนี่แหละท้องอะไรตัวอะไรของมันเนาะลูกบุตรเศรษฐีบอกว่าผมเป็นน้องชายพระสารีบุตรบอกว่าน้องชายหรือผมก็เลยเคยได้รับสั่งท่านพระสารีบุตรไว้บอกว่าถ้าเห็นน้องผมอยู่ที่ไหนมีศรัทธาอยากจะบวชจงบวชให้ด้วยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็รับไว้บวชเป็นสามเณรพระเดวตะสื่อท่านเลยบวชเป็นสามเณรบำเพ็ญภาวนานี่แหละกรรมฐานนี่แหละเห็นแล้วเห็นกรรมฐานแต่ในเวลามั่นกับน้องสาวนั้นแหละนางสาวนั้นแหละเห็นกรรมฐานแล้วนั่นแหละกรรมฐานเห็นยายอายุ120 ปีนั่นแหละกรรมฐานอย่างดีฟันก็หลุดผมก็งอกหลังก็ค่อมหนังย่นตกตะเก็ดตกกะเห็นกรรมฐานแล้วก็จิตใจเลยขี้คายออกจากทางโลกหาอุบายออกบวชเดี๋ยวมาเห็นธรรมะธรรมชาตินี่นะธรรมะคือธรรมชาติเกิดขึ้นในจิตในใจแต่เราก็ไม่ค่อยเห็นคนแก่หรอกเนาะอาตมาก็ไม่ค่อยเห็นคนแก่เหมือนกันมันมองข้ามไปมองข้ามคนแก่นั่นแหละใจของเรามันไม่ยอมแก่แล้วไม่ยอมแก่นั่นแหละพูดง่ายๆไม่ยอมพิจารณาความจริงไม่ยอมเห็นความจริงท่านพูดความจริงให้ฟังก็ไม่ยอมเชื่อนั่นแหละบิดเบือนไปกบเกลื่อนไปปกปิดไว้นั่นแหละเป็นเชื่ออย่างนั้นแหละใจของเราไม่อยากจะเห็นธรรมชาติถ้าเห็นธรรมชาติพิจารณาธรรมชาติเห็นตามความเป็นจริงเห็นสัจธรรมกิเลสมันอยู่ไม่ได้หรอกนั่นแหละเรียกว่าเห็นความจริงเห็นสัจความจริงเกิดขึ้นเห็นแสงสว่างเกิดขึ้นในจิตในใจเรียกว่าเห็นธรรมะมีวิหารธรรมมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ในใจแล้วนั่นเนี่ยความสว่างเรียกว่าปัญญานั่นปัญญานัตติปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีพระพุทธเจ้าตรัสไว้ปัญญาคือความรู้ยิ่งเห็นจริงในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นตามความเป็นจริงนั้นเรียกว่าปัญญาเงินพระเดวตะเห็นธรรมะในเมื่อมั่นกับนางสาวนั้นท่านถามว่าน้องสาวจะไม่เป็นอย่างนั้นหรือเขาเลยตอบว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็คงจะเป็นอย่างเหมือนยายนี้แหละบอกว่าได้เห็นธรรมะออกบวชนั้นเดี๋ยวเห็นสัจจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมพิจารณาทบทวนไปมาเห็นสัจจะความจริงชีวิตนี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนนั่นแหละพุทธองค์ทรงตรัสไว้นั่นแหละมีหนุ่มนะก็มีแก่มีแก่มันก็มีเจ็บมีเจ็บมันก็มีตายสิ้นสลายไปที่สุดพิจารณาเห็นความจริงในว่าสัจธรรมนั่นแหละจิตใจของเรามันก็มีความสงบนั่นแหละละความพอใจและความไม่พอใจในโลกออกเสียหลายที่เราสวดไปความพอใจเกิดขึ้นกับพิจารณามันพอใจที่ไหนรักอะไรชอบอะไรมันก็มีเบรกเรียกว่าเบรกหยุดยั้งไว้ความไม่พอใจก็เหมือนกัน
ละมันทิ้งทั้งสองอย่างนั้นแหละทุกข์มันจะเกิดขึ้นที่ไหนล่ะความพอใจก็ละความไม่พอใจก็ละสองอย่างทิ้งมันหมดแล้วทุกข์ก็ไม่มีที่จะเกิดความสุขความเศร้าลำไรลำพันธ์ทุกข์กายทุกข์ใจครับแค้นใจมันก็ไม่มีแล้วทีนี้ถ้าพิจารณาเห็นตามสัจจะความจริงเหมือนพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เรียกว่าเจริญพระกรรมฐานนี่แหละวิปัสสนากรรมฐานเรื่องปัญญาให้เกิดให้มันรู้ขึ้นมาเห็นสัจจะความจริงเรียกว่าปัญญานั้นเนี่ยกิเลสมันจะไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหนล่ะเหมือนกับความมืดเลยไหมล่ะถ้าความสว่างเกิดขึ้นมันหนีไปไหนล่ะความมืดนี่นั่นมันหนีเองมันไม่ต้องไปไล่มันหรอกความมืดนี่ลองปิดไฟในศาลาที่ไหนก็เหมือนกันลองปิดไฟดูความสว่างไม่มีมันปึ๊บเข้ามาเลยความมืดนี่ฉันไรนั่นแหละความรู้กับความไม่รู้เนี่ยวิชากับอวิชชาเหมือนกันถ้าความรู้เกิดขึ้นในใจเรียกว่าปัญญาความไม่รู้อวิชชามันก็สลายไปแต่ว่าเห็นสัจจะความจริงนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาทุกสิ่งย่อมมีความเสื่อมความสิ้นความสลายเป็นธรรมดานั่นแหละมันเป็นเสียอย่างนั้นถ้ามีเกิดมันก็มีดับมีมืดมันก็มีสว่างถ้ามีสว่างมันก็มีมืดถ้ามีรักมันก็มีโศกมีดีใจมันก็มีเสียใจมีหัวเราะมันก็มีร้องไห้มันเป็นคู่กันทำยังไงล่ะเราจะเลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่เราชอบใจก็เอาเลือกเอาแต่สิ่งที่ชอบใจสิ่งที่ไม่ชอบใจไม่อยากจะเอาไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นความที่ไม่ชอบใจมันก็อยู่ที่ในสิ่งที่ชอบใจนั้นแหละที่พอใจนั้นแหละถ้ามีความรักไม่อยากจะให้มันโศกที่นี่มันเป็นคู่กันทำยังไงล่ะถ้ามีรักความโศกมันก็ซ่อนอยู่ในนั้นแหละในความรักนั้นแหละเพราะมันมีความรักอยู่วันใดวันหนึ่งมันเกิดความโศกขึ้นมาในที่เรารักเราใคร่ในเราพอใจนั่นแหละความโศกมันซ่อนอยู่นั้นทำยังไงล่ะเราจะเลือกเอาอะไรไล่ล่ะนั่นแหละถ้าเราพิจารณาตัวของเรานี่แหละกรรมฐานพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ไม่ว่าญาติโยมไม่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์นั่นแหละกรรมฐานไม่อยู่ทุกคนนั้นเนี่ยถ้าเจริญดีแล้วพิจารณาดีแล้วเหมือนกับหลังคาบ้านเราหลังคาศาลานี่แหละหลังคาที่มุงดีแล้วฝนตกมันก็ไม่ลดเราได้ถ้าหลังคามุงไม่ดีแหละลองดูสิเป็นนั่งอยู่ที่ไหนมันก็ลดรั่วหมดนั่นแหละนอนก็ไม่เป็นหลับเป็นตื่นเป็นนั่งก็ไม่สบายมันฝนตกมารั่วรถเรากิเลสทั้งหลายก็เหมือนกันนั่นแหละเราจะไปดิบหลบไปซ่อนอยู่ที่ไหนมันก็นำความโศกความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายมาหาเรานั้นแหละถ้าเราไม่มีปัญญาไม่มีสติไม่เจริญขึ้นให้เห็นสัจจะความจริงแล้วมันก็นำรั่วนำรถเรากิเลสเนี่ยอยู่ที่นั้นมันก็นำทุกข์ไปเผาผลาญเราทั้งนั้นแหละนั่นแหละถ้าเราเจริญขึ้นแล้วเหมือนกับมุงหลังคาบ้านที่ดีมุงหลังคาศาลาที่ดีฝนตกมาก็อยู่สบายนอนก็หลับดีนั่งก็เป็นสุขไม่รถไม่รั่วรถเราแดดออกก็อยู่สบายถ้ามุงไม่ดีแล้วแดดออกมันก็เผาเราฝนตกมันก็รั่วรถเราสันใดคือการเจริญไม่ดีการพิจารณาไม่ดีเรียกว่าภาวนาไม่ดีนั่นแหละมันก็รั่วรถเรากิเลสทั้งหลายมันยั่วยุแย่เราเป็นธาตุพระพุทธเจ้าเป็นธาตุแห่งกิเลสตัณหาธาตุคืออะไรธาตุคือคนรับใช้มันนั่นแหละเรียกว่าธาตุมันพาให้หัวเราะก็หัวเราะมันพาให้ร้องไห้ก็ร้องไห้มันพาให้ดีใจก็ดีใจมันพาให้เสียใจก็เสียใจกับมันพาให้สุขก็สุขกับมันพาให้ทุกข์ก็ทุกข์กับมัน
พาให้โศกเศร้าร่ำไรลำพันธ์ทุกข์กายทุกข์ใจโศกเศร้าร่ำไรลำพันธ์ทุกข์กายทุกข์ใจทำตามมันทุกอย่างเรียกว่าเป็นธาตุของกิเลสตัณหาถ้าเป็นธาตุของพุทธเจ้าพุทธัสสาหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโลข้าพเจ้าเป็นธาตุของพระพุทธเจ้าถ้าเป็นธาตุของพุทธองค์กับเจริญกรรมฐานให้มากทำวิปัสสนาขึ้นให้มากใครควรพินิจพิจารณาธรรมะมันเกิดอยู่ทุกขณะทุกเมื่อธรรมะของพุทธเจ้าเหมือนของที่เปิดนะหม้อข้าวหม้อแกงหม้อหวานอะไรขั้นเปิดอยู่เราไปมองดูก็เห็นเนี่ยมันของเปิดชัดเจนอยู่ตลอดถ้าไปปิดไปหม้ออะไรนั้นเปิดดูว่าถ้าปิดแล้วมันก็ไม่เห็นใจของเราเหมือนกันนั่นแหละถ้ามันปกปิดจิตใจไว้กิเลสมันมองอะไรก็ไม่เห็นนั่นแหละต้องเปิดรู้พิจารณารู้ท่านบอกว่าเหมือนหงายของที่คว่ำท่านบอกว่าถ้าหงายขึ้นก็เห็นชัดเจนของที่คว่ำอยู่นั่นธรรมะของพระพุทธเจ้าเปิดเผยอยู่ตลอดทุกแง่ทุกมุมโลกนั่นแหละเป็นสัจจะความจริงอันเดียวกันนั่นแหละโลกของเรานี่เหมือนใบประดู่ใบประดู่อยู่เมืองไทยก็ดีอยู่มาเลเซียก็เหมือนกันเหมือนกันเห็นใบประดู่ใบเดียวเท่านั้นอยู่เมืองไทยก็เหมือนกันไปอยู่มาเลเซียก็เหมือนกันธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละสุขทุกข์ดีใจเสียใจอันเดียวกันหมดวุ่นวายสงบนั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละดังนั้นถ้าเราพิจารณาเจริญเดี๋ยวว่าเจริญคือทำให้มากพิจารณาให้มากพระพุทธเจ้าตรัสไว้คือพิจารณาเรานี่แหละเห็นตัวเรานี่แหละเห็นเรื่องของเราเห็นตัวเราของเราเกิดมานี่แหละเห็นคนอื่นก็เหมือนกันเราก็เป็นหนุ่มคนอื่นก็เป็นหนุ่มเป็นสาวเหมือนกันเราแก่คนอื่นก็แก่เหมือนกันเราเจ็บเราไข้คนอื่นเจ็บไข้เหมือนกันเราจะเสื่อมจะสิ้นสลายเป็นกับเหมือนกันหมดโลกทั้งนี้แหละโลกกับวิตูพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้รู้แจ้งตามความเป็นจริงของโลกเหมือนกันหมดได้เห็นธรรมะเห็นใบประดู่ใบเดียวเท่านั้นแหละทั้งโลกมันก็เหมือนกันหมดเห็นคนคนเดียวนั้นแหละเห็นตัวเรานี่แหละเห็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของเรานี่แหละก็เห็นหมดนั่นแหละจะไปเห็นที่ไหนล่ะขึ้นเครื่องบินไปหาที่ไหนมันจะเจอธรรมะถ้าไม่ดูตัวเราไม่เห็นตัวเราท่านจึงว่าโอปนายิโกน้อมเข้ามาดูตัวของเรานี้แหละถ้าเห็นตัวของเราเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแต่มันจบอยู่แค่นี้แหละธรรมะ84,000 พระธรรมขันธ์กายวาจาใจรวมเข้ามาดูที่นี่แหละเห็นสัจจะความจริงอยู่ที่นี่เห็นรูปอันเดียวนี้แหละเห็นคนอันเดียวนี่แหละก็เห็นหมดเหมือนกันหมดนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวว่าเห็นธรรมะคือเห็นสัจจะความจริงหลังอาตมาขึ้นมาพบพิจารณาก็ไม่ให้เชื่ออะไรหรอกพูดไปอย่างนั้นแหละใครจะเชื่อก็สั่งไม่เชื่อก็ตามนั่นแหละให้เชื่อตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าตรัสไว้ครั้งหนึ่งพระพุทธองค์ทรงแสดงทำแก่พระสาวกอยู่โดยตรัสถามพระสารีบุตรว่าสารีบุตรเชื่อไหมข้าพระองค์ยังไม่เชื่อว่าพระสารีบุตรตรัสว่าดีแล้วพระสารีบุตรคนมีปัญญามากไม่เชื่อง่ายพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญด้วยนะคนไม่เชื่อถ้าเชื่อก็เชื่อมีเหตุมีผลจึงเชื่อไม่เชื่องมงายคนมีปัญญาเมื่อใครควรพินิจพิจารณาเห็นสัจจะความจริงจึงเชื่อนั้นเนี่ยเรียกว่าพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญพระสารีบุตรนะถ้าบางคนไม่เชื่อรู้ด้วยนะเทศตั้งนานตั้งนานหลายชั่วโมงหลายนาทีทำไมไม่เชื่อรู้ด้วยนี่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญด้วยคนไม่เชื่อง่ายถ้าเชื่ออะไรก็เชื่อมีเหตุมีผลนั่นแหละธรรมะของพระพุทธเจ้ามีเหตุมีผลมีสัจจะความจริงพิจารณาความจริงจึงเชื่อนะคนมีปัญญาอย่างนั้นดังที่แจงแสดงมาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาวังก็มีด้วยประกาศนี
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ So to the Thai people, I apologize for not being able to speak Thai. I would love to, but so they've asked me to speak in English. Kabulgad Mahateras, fellow bhikkhus, brothers and sisters in the Dhamma. It's truly an honor to be here with you in this magnificent space with this beautiful reliquary ceremony. I think we're tremendously privileged to be a part of this. There's so much goodness that has come together to make this possible. So I think we all feel, I do certainly, and I think we all feel tremendous gratitude to Ajahn Yanaviro. Sadhu, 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 yes. Because to hold a vision like this and to pull it off, to make it happen is no small effort. And then to all the monastic community, the lay people, the donors, the workers, so many people have had to come together to make this event go so beautifully and to create this beautiful hall. So many sadhus to all of those who are involved. And this kind of a space will be used for probably centuries. Many people will come through here and practice Dhamma, contemplate the Buddha, and look at this beautiful stupa and contemplate the relics that are there. I'm also very grateful to Ajahn Yanadhammo because he's created a lovely space for Ajahn Sumedho to be here. Ajahn Sumedho's my teacher. I've been spent most of my time with him. And he just had a lovely discussion with Hluang Po Anek. And they were talking about the old days at Wat Pah Pong when there were 22 monks, and it was very poor and the food was very simple, and it was just lovely hearing them talk and talk about the good old days as old monks do. So, Ajahn Yanadhammo, wherever you are, thank you for creating this space for Hluang Po Sumedho to be here and for us to visit him. I've been away from Thailand now for 12 years, and so coming here and then being a part of this ceremony, I felt very tearful when I saw every time the relics came out and the relics were being circumambulated around the hall when they were hauled up to the top of the stupa. I felt very, very emotional, very emotional. And Thailand is a very special country. This kind of situation is so rare in the world, where Sila Dhamma is paramount, is high in the culture. And where someone like me as a Westerner can come and be given the requisites and can practice and be given respect. This is truly worthy of merit. And so I feel tremendous gratitude to the Thai people for allowing us to be here. And then I see Malaysian friends are here. There's a few friends from New Zealand, America. So we're also an international gathering because the Dhamma, of course, is not the product of one culture. It's not Indian culture. It's not Thai culture. It's deeper than that. It's about the human heart. It's about the heart which seeks meaning. We all seek meaning, don't we? We want to make some kind of sense of our life. We want to understand what it means to be human. And the way this beautiful teaching, the teaching of the Buddha, presents that to us is by understanding the meaning of suffering. And this is oftentimes in the West, this is misunderstood. People think that Buddhism is a rather pessimistic religion because we're talking about suffering. But we all want to be happy. We're really made for happiness in some way. And the Buddha is asking us, well, if you want to be happy, make sure you understand suffering.
Because if you don't understand suffering, you'll aim in the wrong direction and the result won't be good. We have, as human beings, we have tremendous capacities. We have tremendous capacities for good and for evil. We can do tremendously beautiful things. We create these kind of situations. Or there can be warfare, there can be all the rest of it. So do contemplate how rare it is in this planet for so many people to come together with so much goodness, so much metta, so much sila dhamma. This is truly, truly a rare opportunity. So we can savor that. We can use that inspiration to motivate ourselves in the days that come forward, because we can't maintain this kind of situation all the time. As Ajahn Sumedho often says to me when things are going well, he would say, this is a peak moment. It will change, right? And so we'll go back to our normal affairs. I'll go back to Canada and you'll go back to wherever you are in your work situation and so on. And we'll be faced with challenges. People will be not so nice to us. There will be maybe not so much metta around. Everyone won't be so harmonious, and that's the way the world is, of course. But we can recollect goodness, and I often do this in my own practice. If I've had a situation which has been very uplifting, and the example I quite often, which I gave in Malaysia when we were there together, I often give is, I was taking care of my mother for a few years in Ottawa, and I would, every weekend I would go to the monastery, and then during the weekdays I would be with her. She died at the age of 96, so she was quite old. But every Sunday afternoon, as we were coming from the monastery, I would ask the layperson with me to buy some flowers. She loved flowers. So we'd buy some cut flowers, some daffodils, some tulips, or some potted flowers. And then I would bring them to her in the late afternoon. I would have been away for about 24 hours. And I just had so much joy in seeing her joy. You know, to see her face light up with this flowers, and that sense of mudita that I had for her joy, then I'd use that in my evening meditation. So that when I sat in meditation, I would bring up the memory of Mum's happiness, Mum's joy, and I would make that the entry point into my samadhi practice, into my meditation practice. Now this is a skillful use of memory. You know, we can recollect very, very skillful states of mind. We can't manufacture them. If you try to manufacture mudita when you're angry, you can get in trouble, because then you can be suppressing anger. So sometimes we don't feel mudita. Sometimes we feel anger, we feel fear, and so on and so forth. And we have to be very mindful of that. But there are times when our minds are neutral or not engaged with anything complex, and those are times when we can bring up very skillfully, very deliberately in our meditation or throughout the day, wholesome memories. And I think this is a very wholesome memory. You know, we can take this back, and maybe, you know, you're working on your computer and your computer crashes, it has a virus, and you want to get angry, and then remember the Buddha, remember the relic ceremony, bring joy to the heart. And that's a kind of skillful thing we can do. We can have perceptions which are based on memory, and we can move to them very deliberately. Oftentimes, of course, it's not possible because our emotional upheavals and our emotional complexities are so much in the foreground that we have to deal with them. And so the practices of mindfulness are what we use and what we employ. And mindfulness is not so straightforward, because sometimes we can feel annoyed or frightened. We kind of know we feel annoyed and frightened, but we're not really mindful of it. We're not really mindful because oftentimes we're thinking too much about these things. So if you consider the temperature, cold, the feeling of cold. Now I see some of the Thai people are all bundled up. It feels really cold. I'm from Canada, it feels very hot. I've been telling people
the temperatures in my monastery, and people are shocked, the lowest temperature we'll get this winter probably will be minus 30. 2 years ago we had 4 meters of snow. So it's cold, but we do have heating and we have warm clothing. But anyway, the feeling of cold and mindfulness. Now I can wake, if you're sleeping out in the tent tonight, which I will be, there's a difference between knowing I feel cold, ooh, it's cold, it's really cold, to actually being aware of coldness, right? And what's the difference? Is that you stop thinking, that you actually pay attention to the very feeling of cold in the body. Now the thing about something unpleasant, like a pleasant sensation like cold, is then it quickly gets compounded by aversion. I don't want cold, I want comfort, right? And so even though I might feel cold, I don't know the aversion and I don't know the attachment. So I know I feel cold, but I'm not really mindful. Because I'm not mindful, I attach to it and I get all tense and stiff. Oh, it's cold, right? So to actually be aware of cold, you have to come away from thought, come into the body and feel, what does cold really like? And this is what we mean by Pijar na arom in Thai, I think, if I have my Thai right, is know the mood of the mind. You know the type of mind that's there. And that knowing is not just intellectual analysis. It's not arguing with yourself. I know one of the problems I've always had in my development on the path is that if I'd feel some kind of negative emotion, quite often I would argue with myself. I shouldn't feel this way. I should be more something else. I should have more metta, or I shouldn't be so angry. And that's not mindfulness. That's a judgment. And that judgment is conjoined with what we call self-view, sakkaya ditthi. If I feel anger is like cold. It's not nice. It doesn't feel good, but it does feel a certain way. And to just recognize, oh, anger has this feeling to it. It has a bodily component. It produces certain kinds of thoughts. It feels just this way. It's like feeling the cold. And that's mindfulness. Whereas anger, when it's then compounded by self-guilt or judgment or belief in the anger, they shouldn't be that way, life should be different, that's not mindfulness. That's attachment. We talk about attachment a lot, but this is a very obviously a kind of a root idea in Buddhism. If you don't understand attachment, how do you let go? Huh? So just like the flaring up of anger isn't necessarily attachment. It's conditioning, isn't it? It's habit. If I have gotten caught up in the habits of anger for whatever reason, old karma say, then that might flare up. But the attachment is not being mindful of anger just as it is, just as it feels in the body. And this is something we are constantly encouraged to return to. Benyang Nieng, life is just this way. And it's a tautology, it's an obvious statement, but actually to recognize this moment, to wake up to this moment, is what this reliquary is about. This stupa, the relics are there, are about what? It's about Buddha, it's about the awakened mind. So when we bow to the stupa, when we see those relics, hopefully we're inspired to awaken to the way things are. And that's actually very close. That's not so far away. It's actually rather ordinary. But we forget. That's our problem. We forget. Forgetfulness. When we pick up the ideas of Buddhism, we pick them up with a certain amount of ignorance. Right? Because where do we start? We start with ignorance. We start with faith. We start with the teachings of the Kulbajans or books we read. And so we see, yeah, now this sounds good. I'd like to try this. But inevitably, we begin with wrong view. How could it be otherwise? We begin with wrong view. We pick up things in the wrong way. So the ideas of letting go and non-attachment, for me, I picked them up totally wrong in the beginning. I picked them up with the idea that I should be some kind of a person that never gets angry, never has fear, eats just the amount of sticky rice and not too many sweets. And I had to be perfect. And that's already a position of suffering.
if I already take this position that I have to be of a certain configuration, and then I'm not, then I set myself up for suffering. But if I see that mindfulness and letting go is actually an acceptance, an opening to this present moment, an awakening to this present moment, then I can practice at any time, in any place. So the problem here is idealism. Idealism is an idea of how we should be, and then reality is how things are. And if we attach to the idealism, then the reality confuses us. So the Buddha Dhamma is not an ideal, it's reality. It's this way, it feels this way now. The problems of attachment are very much based on the problems of desire. And perhaps you could contemplate this. Awareness of desire is non-desire. Correct? Again? Awareness of desire is non-desire, right? That's simple. Awareness of desire is non-desire. So what is attachment to non-attachment to desire is knowing desire. Knowing desire is non-desire, right? And that's what we're trying to return to. This kind of clear knowing of the way things are. And what we're up against is our wish that it was different than it was. Like, who likes to feel fear? Who likes to feel anger? Who likes to feel jealousy? None of us like that, unless we wouldn't be here if we liked that. If we enjoyed it, we'd be, killing people or doing naughty, whatever crazy things. So no one likes feeling these things, and that's the problem. It's the not liking of it, right? It's the feeling uncomfortable with it that is the problem. Anger feels uncomfortable. Jealousy feels uncomfortable. Fear feels uncomfortable. And so then what arises from that is the desire to feel comfortable. And so we think that by getting rid of anger or getting rid of fear, I'll feel comfortable. But then what we do is we're attaching to desire. So the investigation we're constantly doing in contemplating the citta, contemplating suffering, is what's the desire, and what's the attachment to desire, and what's the letting go of the desire. And this is a very important question. I know when I was in Malaysia, I was speaking about fear. I have been plagued by all kinds of fear. Now, for me, the learning was fear was okay, but it was the desire not to have the fear that I did not understand. And only when I kept going back to my own suffering, I said, so what's the problem? It's I don't want the fear. And once I could see this vibhava tanha, the not wanting, then awareness of not wanting is non-desire. Now, wanting is a pretty uncomfortable thing, right? When you're meditating and you feel restless and you want to move, and maybe we sit for an hour and it's a half an hour and your hips are hurting, your knees are hurting, wanting comes up into consciousness and you want to move, right? And all of us know that if you keep moving, you just keep restless and your meditation never really deepens. So we begin to see that you can be aware of desire with non-desire, and if you're aware of desire with non-desire, with a true awareness, then the desire makes you restless, makes you want to do something, but you stay with it, you stay with it, you stay with it, and that takes courage, that takes patience, that takes endurance, all the paramitas, that takes metta, but you stay with it, and you begin to see this desire cease. And in the cessation of desire, there is peace, nirodha. Now that process doesn't come easily. It comes at a price. And the price is the paramitas, that you're willing to include. Ajahn Sumedha uses, it all belongs. It all belongs. The fear belongs, the anger belongs, the jealousy belongs, the love belongs, the mudita belongs. They all belong because they're a part of the natural order. They're a part of the mind, part of the heart. They are the way they are. And so metta bhavana is this kind of larger sense of awareness that even this ugly state of mind, even this discomfort, even this annoying state of mind, it belongs.
in action and speech, we follow sila. So, do good, refrain from doing harm, purify the heart, simplest teaching. Do good, refrain from doing harm. That's the area of our social responsibility. So we have precepts. We don't kill. We don't steal. We don't get into corruption. We're honest in our relationships. We don't get drunk or stoned or whatever. We try to speak in ways which are in concord. But sometimes we feel like cheating. Sometimes we feel like lying. And sometimes, hopefully, we feel like killing maybe or whatever, right? These things can come up. And there's nothing wrong with that. And what sila does is, of course, it protects us. It's a protection. It protects us from going outside boundaries which would be harmful to ourselves and others. So, sila, and then the way we act in the world is according to metta karuna. We feel for the suffering of others. We have responsibilities. We take care of our children and our spouse and our familial relationships or whatever. So we live according to our responsibilities in that way. But in terms of purifying the heart, that's a whole different program, isn't it? Not a different program, it's part of the same program. But I can feel very, very angry at someone and practice restraint. I can want to hurt them with speech, and I can say, no, I'm not going to do that. And yet, I'm still honest about this anger. I still feel the anger, but I live by the precepts. That takes a lot of skill. That's a mature practitioner, right? You want to, someone says something to you which is very demeaning, and you want to get back at them, poke them. Oh, I'm going to get them. And you don't. You don't do it. Why? Because you have mindfulness. And you know the consequences. You know the consequences of poking them is going to be worse than not poking them. We're just talking with Hluang Po Sumedho, and both of us were saying, we are so happy at all the things we didn't say. All the dumb things we wanted to say but we didn't say. And that's restraint. We as human beings have the capacity both to act and to not act. We can be restrained. And restraint, quite often in the West, restraint isn't much understood. It's seen to be some kind of repression. But restraint is what prevents us just from being animals, isn't it? It prevents us from just being victims to our appetites. So restraint is a very mature kind of quality of the heart. If you knew there was a long-term happiness and a short-term happiness, and the long-term happiness was more beneficial and more profound, and you had to give something up of short-term happiness for the sake of long-term happiness, would you not do that? Would you not be foolish if you didn't do that? Of course, right. And so the analogy I always use with the restraint on craving is the analogy of a skin disease. And again, I talked about this in Malaysia, but it's a very good one to contemplate. In Canada, we have poison ivy. Poison ivy is like poison oak. Poison ivy comes from a plant which grows as a vine in the forest, and it has a kind of liquid that if you touch the plant with your bare skin, the liquid falls on your skin and it's an acid, and it blisters your skin. And it blisters your skin in such a way that it really itches. It really itches. And what you want to do when it itches is scratch it, right? And the scratching feels good. When you have a rash and you scratch it, oh, sabai, scratch it, okay? But the problem is that when you scratch it, although you relieve the itching on the short-term happiness, on the long term you have more disease, right? And so you scratch it and you had a little bit of a rash, now the rash has gone up your arm, right? So you got twice as much rash, but it still itches. It itches even more. And you scratch it and the rash gets bigger. At some point you say, I'm
going to forego short-term satisfaction for long-term freedom from disease. And that's what the second and third noble truths are about. And so what happens is the skin disease, it itches, right? But now you see the consequences of short-term happiness is a long-term disease, and you want to be free from the disease. So wisdom arises in you, and just as you're about to scratch, you say, no way. And that's restraint. You don't scratch. And that takes a lot of effort. It doesn't come easy. It doesn't come for free. Because the easy thing is to scratch. That's the easy thing. So restraint, then you start to practice restraint. And then you say, that was a stupid decision. You scratch yourself anyway. And you make a mistake. But then you say, no, there's that skin disease again. And you learn, and you learn, and you learn. And then one day you just have so much parami, you have patience. You know how to endure. You know you know what the feeling of itching is like, and you're very mindful of the feeling of itching. And slowly and slowly and slowly, the disease begins to cease. Now apply that to all manner of suffering that you have in your mind. You have to understand the itching and scratching. If you feel jealous about someone, maybe they're more successful than you, or their kids are more successful than you, or they're better looking than you, or they have a better dharma hall than you. This would be a monk's jealousy, right? Or whatever, right? And so this jealousy comes up into your mind. And you think, oh, I'm not a good Buddhist. I shouldn't feel this way. I should be happy. I should have mudita. But actually you don't. You have jealousy. Now what's the itching and scratching there? The itching and scratching is you hate yourself. I'm a terrible person. I'm a bad Buddhist. I want a better Dharma hall than Ajahn Dhammo. Right? Oh. And that's itching and scratching. And what is the itching and scratching? It's Sakkaya Ditthi, personality view. I am this bad person, and I have this terrible feeling of jealousy, and oh, I'm going to fall into hell realm. Or I believe in the jealousy, and I think, oh, Ajahn Dhammo, he didn't deserve this, really, you know, sour grapes. Oh, it's all going to fall apart anyways. It's all impermanent. Buddhist sour grapes. And that's itching and scratching too, isn't it? I'm scratching it. But what's the middle way? The middle way is jealousy feels this way. It feels just this way. And that is non-thinking. You're not thinking about jealousy. You're going to the mood of the mind, the feeling in the body. And it is unpleasant. And your desire system does not want the unpleasant, it wants the pleasant. So you begin to see, what's the desire around this jealousy? What is the desire around the mood? You say, the mood feels just this way. And you include it in your consciousness. But you don't follow it. But you don't reject it. It all belongs. And that's metta practice. That's metta bhavana, because it's including this now as a part of your human experience, because that's the way it is. For some reason, the mind has been conditioned in that way. That's okay. That's all right. And so then you begin to witness jealousy as an example. And we could have many examples. And as you witness this jealousy, that's non-attachment. And you know, awareness of desire is non-desire. Huh? Awareness of jealousy and not adding to it is non-desire. And as you abide with non-desire, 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 there is the cessation of desire. And that is Nirodha. And that's something we're doing all the time. You know, whether it's in a traffic jam and you're just getting annoyed at the car in front of you, or your kids are just over the top, or you're sick and you'd like to be healthy, or whatever. So that's on the restraint side of life. You know, we have that. Watching desire, letting go of desire. But also, we have this wonderful capacity of expression. You know, we can, Ajahn Dhammo was relating to me some of the lovely stories of the beginning of this beautiful place, this beautiful monastery. And when he was first offered
he was looking around and various properties were sort of coming on the market. I'm not quite sure of that, but he made an adhitthana. He said that if this was a place which was meant to be for the Sangha, then I'll be the caretaker. I'll guide it along. I'll